Sitongenna mawewe ladde ka mabbicara. Tapi engkaku kuewe he, ubaliwi rennunna. Moniro silappa dua lappa, papparengerang untuk walangi alena anakki calon botting makkunraiye. Fa saya yakin dan percaya alena Ustaz Nukman matanrei paddissengenna kasi na aleku ro, nainappa mega toni pengalamanna alena daripada ye tottettongi mabbicara ko yolota he. Iye. Iya bale kongku po mateppeki idi mani bawang, dena mateppe idi to mani bawang. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama na, anu, niga senna? Nadia, pakessingi niatmu na mallakkai. Amana mala belo-belo egana makkunrai lo mallakkai. Kalamana maccenne massanro lo came barakusa lo mallakkai. Nakia depi gaga pole. Engka lalo ye kajajiangnge Allahu Allah, tapi wedding ala motivasi. Engka ye makkunrai pura mato narampe gurutta ero maccarama ro. Engka makkunrai lo ladde mallakkai. Sala pura massempajang. Sala siddi paddoangenna, "Oh, Puang, lakkai." Memang engkalingani, engkalingani. Jokka siko masigi lengnge pura si massempajang, "Oh, Puang, lakkai." Dena cau, pokona dena paturennu, "Oh, Puang, lakkai." Nagangkangi. Nakkatte menre tana maraja. Ko yolona kabbe muang. "Oh, Puang, lakkai, Puang, lakkai, lakkai, Puang, lakkai." Gurutta pura to rampe iye. Sisanna lesu pole tana maraja, lesu pole koto bese, nokko asujangeng. Giling mappale, "Oh, Puang, lakkai wellau, manengka sujangeng mukiringengnga." Gara-gara nokko asujangeng, itiwi lo rumah sakit, maga maniha, natappa engka dottoro, magaretta jatuh cinta, nagangkangi ipasiala. Alhamdulillah, barakka'na, tania barakka'na sujangengnge, barakka'na paddoangenna. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, yang saya hormati, saya muliakan alena dua pajajianna calon botting makkunraiye. Makkutoro memang alena anakki calon botting makkunraiye. Dan yang saya hormati, saya muliakan para alim ulama yang hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Yang saya hormati, yang saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, yang insya Allah kita semuanya sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuru temmaggangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, natopada engka maddeppu-deppungeng mattampa barakka manginri pammase maddarari ininnawa, mammuare'i barakka'na bottingenna alena anakki, engka senna? Nadia. Ya. Barakka'na bottingenna alena anakki Nadia, naengkai napatalle Puang Allah Ta'ala, napassanra massama, degaga massangadi, nasalewangeng to mapparentata, nasiruju-rujukeng to massisompung lolo, nasipakario-rio anana'e nattuju laleng sininna kalloloewe lalenna iye barugaewe, amin. Natabbukka parekkusenna sininna ana' daraewe lalenna iye onrongnge, nawedding to mallakkai to masiga pada modele'na lolona botting makkunraie, amin. Naccue maneng to sininna iyaro janda-jandae puraewe mappirang, amin ya rabbal alamin. Iyamitu mappirang nasaba engka mopa akkattamu. Deceng mua de namarigaga. Ko engka sipoji, ya, silakan. Tenrialowai massalawa ni mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji akkacoereng lao ri idi maneng to bersalama ri lino, matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Pura biasa narampe gurutta, kadoppo uppanna na nengka gau pada mupegau, ri tujunna appabbottingenggi, menre bola bargi, appenre tojangenggi, napole bosiewe, insya Allah, massolo-solo to tu dalle'na, iyatu to bottingnge maccue maneng toni to polena. Amin ya rabbal alamin. Dan memang ada dua tempat, engka dua onrong mujarraba itarima parelladuangengnge. Tegaro, pertama, narekko wettu turungngi bosie, mujarraba itarima parelladuangengnge kutu. Yang kedua, narekko kawingngi bottingnge. Jadi ero baja, ko kawingngi bottingnge, aja tosi napada marukkaki maccarita. Sibuk makka baki'na kiri kanang, kalamana nageppa maneng cangkiri pappakawingnge. Contoh, jadi ko kawingngi bottingnge, pamegai parelladuangetta, contoh. Makkeda calon botting burane baja, makkeda Pak Imang. Ola baco pallubinengekko anak makkunrainna yanu iya pura pabbakkelekengngi walinna lo riya sompana 7 gerang ulaweng, contoh. Karena Allah, nakkeda botting burane utarimai allubinengenna anak makkunrainna yanu sompana 7 gerang ulaweng. Karena Allah, nakkeda saksiewe sa, akkoni tu monro tujunna. Ipamega parelladuang ku Puang Allah Ta'ala, assala purani makkeda saksiewe sa, ternyata mamali-mali malaika'na Puang Allah Ta'ala, malapor lo ri Puang Allah Ta'ala makkeda, botting decengngi atammu, ana'na yanu, engka to yanu mancaji to pole, mappakko to parelladuangenna. Itu. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pengantar. Kemudian, sitongenna maweweka mabbicara riolo alebbiretta maneng. Ri tujunna alena Ustaz Nukman Besti. Sitongenna mawewe laddeka mabbicara. Tapi engkaku kuewehe ubaliwi rennunna. Monero silappa dua lappa papparengerang untuk walangi alena anakki calon botting makkunraiye. Fa saya yakin dan percaya alena Ustaz Nukman matanrei paddissengenna kasi na aleku ro, nainappa mega toni pengalamanna alena daripada ye tottettongi mabbicara ko yolota he. Iye. Iya bale ko engka upo mateppeki idi mani bawang, de na mateppe idi to mani bawang. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama na, anu, niga senna? Nadia, pakessingi niatmu na mallakkai. Amanna mala belo-belo egana makkunrai lo mallakkai. Kalamana maccenne massanro lo came barakusa lo mallakkai. Naikia depi gaga pole. Engka lalo iya kajajiangnge Allahu Allah, tapi wedding ala motivasi. Engka iya makkunrai pura mato narampe gurutta ero maccarama ro. Engka makkunrai lo ladde mallakkai. Sala pura massempajang. Sala siddi paddoangenna, "Oh, Puang, lakkai." Memang engkalingani, engkalingani. Jokka si ko masigi lengnge, pura si massempajang, oh, Puang lakkai. Dena cau, pokokna dena paturennu, oh, Puang lakkai. Nagangkangi, nakkatte menre tana maraja. Ke yolona Ka'bah muang. Oh, Puang, lakkai, Puang, lakkai, lakkai, Puang, lakkai. Gurutta pura to rampe iye. Sisanna lesu pole tana maraja, lesu pole Koto Bese, nokko Asu Jangeng. Giling mappale, oh, Puang, lakkai wellau, manengka Asu Jangeng mukiringengnga. Gara-gara nokko Asu Jangeng, itiwi lo rumah sakit, maga maniha, natappangka dottoro, magaretta jatuh cinta, nagangkangi ipasiala. Alhamdulillah, barakka'na, tania barakka'na Asu Jangengnge, barakka'na paddoangenna. Jaji itu jodoh e rahasiana Puang Allah Ta'ala. Jodoh aja rahasiana Puang, aja mato batturennu, asal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum," ellauko ko iya walakko, narattebi matu wettu sicocokko, napakajajaki Puang Allah Ta'ala, kun fayakun, terjadilah maka dan terjadilah. Aja mu batturennu. Cuma, iyaro masigae mallakkai, aja mutoli melle-elle iyaro depa nallakkai, makkeda kasturi gadis tua Republik Indonesia, madosako. Denre sai tu matu anak appomu iko, makkeda maga toha. Baya tu sanga wala-walakeng. Memang to siella doangemmi ko madecengnge. Iyaro masigae mabbene, aja tu mutoli melleki. Iyaro depa nabbene, makkeda istilah buser, bujangan senior, madosako. Oh, gaji. Memang to siella doa, to siella doangemmi ko madecengnge. Aja na marukka ko timonri, engkalingani. Jamaah yang rahmat, itu banyak makkunrai, Pak, itani. Bapak Ibu yang rahmat dan muliakan Allah. Jadi, makessingi nak niatmu mallakkai, innamal a'malu binniyat, segala amal tergantung dari niat. Beribadah. Masengame nak ko to mallakkai. Telinga nak. Ko to mallakkai, satu. Wajib hukumna maccueki ko lakkaitta. Ko nolli ko? Memang. Ko de nolli ko, aja maccue. Angka matu kecue-cue to iye. Jaji accueri lakkaimu. Aja tosi makkeda, nawale lo jamba ya accueri to. Ade, engka kala nawerengi Puang Allah Ta'ala, matu ko madecengi accueri, ko majai. Dena marigaga yampara, dessana marigaga makkampara makkunraie. Laki-laki tidak boleh juga menjadi laki-laki yang egois. Iko tongeng mani lo yengkalinga adammu. Parellu to mengkalinga adanna makkunraie. Nasaba memang namanya kan manusia biasa. Siliwetta sidabiki. Wedding jaji essoewe idi lakkaie, oke, kita posisi di pihak yang benar, tapi katoto tu baja sangadiewe. Dena marigaga benemu parengngerangi tokko. Aja mu egois. Kada makkunrai manenna, tama neraka, tama neraka, tama neraka, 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 neraka. Tajolo, jangan langsung mau vonis. Sedangkan Akorangnge turun, engka asbabun nuzulna, engka passabarenna magai. Tana itu iya tu makkunrai, temmanenna bayi tu makkunrai ko de mebburengngi masalah. Wah, wah. Mutanrangi alemu pembangkang. Perjangan apa? Jaji na, ero botting makkunraie, ko maccueki ko lakkaitta, engkalinga adanna lakkaitta. Ri sesena madecengnge. Emma'na bottingnge to perjangan apa, Bu? Ikhlaski mabberangngi anakta. Salah memang. Ikhlas moki ji? Mabberangngi? Ikhlas? Memang macawa ikhlas, tapi di dalam berat, namanya anak. Engka makkeda, "Ustaz, wajib hukumna maccue itu makkunrai ko lakkainna." Tapi engka sambunganna ro hadisna ro. Makkeda iyaro lakkaiye, de nawedding nahalangi benena untuk berbuat baik jampangi dua pajajianna. Sedangkan namate salah satu passabarenna menjadi anak yang soleh, soleha, mendoakannya. Begitu. Engkali desa to macaya sama dakwah. Engkali karena jadi emma'na bottingnge perjangan dampeng, ikhlaski mabberangngi anatta. Bapakna bottingnge, Ustaz, ikhlaski. Jelaski. Pokokna iya wenni ewe, iya ceramaiku, Ustaz. Alhamdulillah. Ha, sitongenna je heran matoka, mana kaje kasihan noli nana ma e. Cuma bermutu ma muka tua, boros di muka. Malolo mo tu kasi umuruku. Jaji ikhlaski mabberangi anatta. Ba, iyatu massabara pole assarangengnge, pertama, emma'na misalna bottingnge camassara leureng. Coba ko pengadilan, tattane-tane ko pengadilan. Tane-tane kono. Ada biasa maderri massara tauwe de. Gara-gara aga? Satu, emma'na iyaro lapong makkunrai toli lo mopa luserengngi ana'na. Napalagi ko botting malolo, toli lo luserengngi ana'na. Ite, indo'na lewu tengnga, ana'na lewu kanang, manettunna lewu kiri. Eko muruntui matua manui, manettung magani ko nasengngi benena. Jadi tolong, iyaro idi tomatuaewe, ancaji tomatua tongekki, ancaji mertua tongekki. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyatu annikkangenna anatta, ayaseng, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah." Onrong mappassau kininnawa, nennia manyameng-nyameng pappeneddimmu, mupede mareppe lo ri Puang Allah Ta'ala. Tuh. Kedua, iyaro idi tomatoae, ko to mapabbaine, iyarega mapalakkai, de nawedding idi tomatoae, toli idi lokkosai pulianna anana'e. Engka bale nawerengngi, alhamdulillah. Degaga nawerengngi, alena tosi tu madosa. Memang. Yang ketiga, pancaji allubinengenna anatta allubinengeng yang islami. Aja mupancaji allubinengenna anakmu allubinengeng sameddong. Tega yaseng allubinengeng sameddong? Engkalinga botting makkunrai. Yasengnge allubinengeng sameddong. Kalingai. Anak makkunrai mawatang mappalettu-palettu ku indo'na. Indo paccecereng, ambo maraja pella, manettu paggelli-gelling, bali bola muata mappangessi, sapisa muata massanro mappasibokoreng. Iyana yaseng keluarga sameddong, degaga salamakeng. Manengka jadi passarang aga tauwe de nawedding. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yaridina calon botting makkunraie, pappada-padai batemu, kodo pajajiammu sibawa matuammu. Aja mucaccai matuammu. Kama baja sangadia makkeda ero matuakku maweddara iyarega masegge. Palisu bawani ku Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro totoku metoro kafang mammatua liwe segge'na iyarega liwe peddarana. Yang kedua, wedding mutane-tane lakkaimu makkeda, iyaro emma iyarega bapa tuli maccai simula jaji garo mappakkuro. Misalna contoh. Contoh. Iya, contoh. Simula jaji ko makkeda, oh, simula jaji memang. Makkoro, oh, kada, oh iya. Maklumani bawang, itajengmani bawang selesainna. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, de to tu nawedding pake sengena atojongeng ati, iyaridi terutama botting makkunraie. Ammana baju sengena upadai laki makkeda, harus ko idi maccue ko iya dan lain sebagainya. De naweddinna. Engka pale ada baja sangadie naparengngerangi ko matuammu na, agi ana iyalemu, appeca ko toko polo, allemma ko toko maretto, uppuppana mumakkeddo, de teppolomu. Innallaha ma'as sabirin, na iya Puang Allah Ta'ala sibawai to sabbarae. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaridi makkunraie, eppa bawang tu pegau. Natottama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sempajang lima wettu. Tajagai aleta pole burane laingnge. Terutama iyaridi makkunraie, idi na botting makkunraie. Pake pakeangnge iyewe de napole riasengnge amadosangeng ri tujunna maccue to madosa lakkaimu. Aja lalo mupake ro pakeang makkongero. Tega bangsana, iyaridi makkunraie harangi hukunna ikellu maneng iyaro enningnge. Mega makkukkue makkunrai onrolona yaseng alena catar mambahana, nakellu maneng enninna, nappa nawalette posisinna iyaro cilla'naro. Iye mega. Nakellu maneng ta iyewe he, nappa napalette'ku e. Nenek-nenek apa mappakkuro? Iye, nenek-nenek mappakkuro. Kedo enningnge, de nakedo cilla'e. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle tu pada macawa ko na pada iko tu nakenna. Jadi, de to gaga. Apalagi ku itambai maccaca ko, dilaknat menyerupai Fir'aun laknatullah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri dan keluarga dari siksaan api neraka. Jadi karena terutama pakeammu makessing, makkeda matutuna tauwe de Nadia, be, yeta yanu, gello-gellona manaha, tanranna ustazah emma'na, tanranna ustazah bapakna, Masya Allah, alhamdulillah. Karo gellona nak, itu kedua. Yang ketiga, yappuasang uleng Ramalang, yang keempat, iyanaritu yengkalinga adanna lakkaitta. Botting makkunraiye, de tu nawedding matanre saddatta ko lakkaitta. De nawedding. Kecuali ko mataru-taru lakkaimu, de namarigaga. Iya, de namarigaga. Iya. Apa mega makkukkuewe he makkunrai, dessa gaga. Naparenta-parenta tongang lakkaina. Dessa ga. Nakkada hute-hute. Katonga tu, tapi akkaritutuko. Asal engka baene, toli loni aga tendangi lakkainna, loni magana. Au, deba mulele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ipasilennereng memang no pabbukkana paccallanna. Ajana mutoli titti jellinga. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, de to gaga makkoro di? Ah, de to gaga. Nah, tu. Kemudian, idina botting makkunraiye makkeda Nabitta, kuloko mancaji istri yang soleha. Satu, haqqud zauji alal mar'ati. Aja musubbui hakna lakkaimu, Nak. Ko mellauwi lakkaimu iyaro siddiewe, alallaloi. Pada ridi ibu-ibu e, ko engka lakkaina namo nenek-nenek ni, asal mello lakkaita ro siddie, alallaloi. Ha? Magai? Dena mullei? Nausuro memang ko maga. Oh, oke sih. Malino-lino to ye. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar, jadi itu. Aja musuh, kecuali kalau dalam keadaan nifas atau dalam keadaan haid, bolehlah menolak. Makkeda matekko kaje, maga dale seselo pura massessa mannasu maga namo. Seselo pura massessa mannasu ko asal mello wi lakkaimu aja bana mabbali-bali. Pada bani makkeda, "Sayang, aku lagi capek, silakan buka sendiri, tutup sendiri." Mengatasi masalah tanpa masalah. Jamaah yang monri mebu masalah. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, ah? Ibu? Itu nak, botting makkunrai nak. Kedua, karena Nabitta, "Alla tahjur firasyahu." Aja lalo musalai kamara'na lakkaimu, ko engka moi matinro ko lebo'na kasoro'e. Mammuni mapparotes? Ah, bettuanganna ero, maknana ero, sedangkan kamara de nawedding nassembarang isalai, apalagi isalai bolaewe tanpa izin dari suami, itu tidak boleh. Ketiga, wa an tuti amrahu, pake pakeang aga kaminang napoji lakkaimu na. Aja mabbiang alemu pura mallakkai. Pa mega makkunrai, iyepa nacantik ko jokkai bottingnge ko engka acara. Tapi ko ko bolaewe tebati. Gemme mabbosang-posang, bulu kalepa tappessi-pessi. Iya mana sebbunna Muhammad lettu parapatangnge pangke engka mohi baunna. Contoh, jamaah yang rahmat, ada apa? Iyaridi, awe, iyaridi makkunraiye, dena marigaga tu tarawa-rawa aleta untuk lakkaitta. Kada mareksona mo kaje tettemi tu messu baunna de. Engka tu mariase pa nareksonae. Tawasa mabbatu. Katu ero mapute pada model batu pondasie, bangsana ero mugogoreng kalepa'mu. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu at-taharatu syatrul iman, kebersihan juga itu sebahagian dari iman. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, nak, Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Engngerangngi, nak, ko engka masalah lalenna allubinengemmu, apa iyatu yasengnge allubinengeng, lalenna tassiulengnge pasti engka sisala ukkattimu atau selisih pendapat. Ya, mettonaro bombanna allubinengengnge. Ya, apa asala engka allubinengeng de nengka nasipangewa-sipangewa, parellu yapparessang. Ko de nabbele-bele sipattongko-tongkoi. Iya, memang, Ustaz. Iya, engkalinga bani, Ustaz. Pokokna wettukku ya manenna, engkalingani. Engkalingani, Ustaz. Engkalingani. Ka molli ka, jadi engkalingani. Engkalingani, iyaro yawa aja na mapprotes, matanti ko mpajaka ustaz semua. Engkalingani. Yawa ya de'ga masalah. Engka bale malanga ustaz, alhamdulillah. De'gaga ucarita ko. Jamaah. Astagfirullah. Bu, Bu, farajangan dampo, Pak. Kalau masalah seperti itu, de'na weddikki siukkuru-ukkuru. Apalagi saya sangat bersejarah ini Kota Pinrang. Bersejarah sekali. Saya dapat uang 50 juta di Kota Pinrang. Barakka'na Pinrang. Saya dapat mobil, barakka'na lagi Kota Pinrang. Pokoknya Pinrang, saya doakan insya Allah seluruh masyarakatnya dan kampung ini menjadi kampung baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Barakka'na mana, Pak, dongetta mana ro? Biasa ko yolli ka mammaulu lo ko dori alo cappa ko makkeda mammotor kasi Pak Ustaz. Mega apa lo yalaki doko-doko, mammotoro mite. Jaji makkukku iyaro toli molli ka, Pak, mangoto natte, idi meni bawa. Pennoini otoe we. Jamaah, boccoi memenni. Jamaah. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan, Nak, ya, Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, katuna dua pajajiatta, ya. Aja lalo, Nak, kada mana pura ko mallake na de mujampangi emmakmu, Nak, aja, bapakta aga aja, Nak. Tania tu waramparang natajeng emmatta, bapakta tania waramparang natajeng, aga pale pajjampata, Nak. Birrul walidain, tetaplah berbuat baik kepada kedua orang tua. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, barangkali itulah yang dapat saya sampaikan, pesan-pesan untuk alena anakki calon botting makkunraie. Nasihat ini bukan untuk alena keluarga Pak Ustadz, Pak Magai, saya yakin dan percaya beliau lebih mantap daripada yang berbicara di sini. Doata semua, ya. Karena ini yang berbicara di depanta masih, alhamdulillah, masih doata semua, mudah-mudahan juga praktekmi juga. Tapi ya, doata semua di, mudah-mudahan praktekmi juga semua nanti, insya Allah. Karena kita kan sekolah begitu, ilmu dulu, baru praktek. Apa kalau kita apa langsung mapraktek, sala cedde, ya, sala cedde, ya, begitulah. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya akhiri, marilah kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah, ya Allah, semua kesalahan dan dosa-dosa kami, semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah keluarganya nanti, ya Allah, Nadia, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah, ya Allah. Anugerahkan kepada mereka nantinya, ya Allah, keluarga yang saleh dan saleha, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, anugerahkan kepada mereka anak yang saleh dan saleha, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan, ya Allah, kepada kami semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Lindungi kami semua, ya Allah, dari segala mara bahaya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Engkau Maha Tahu segala isi hati hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Berikan yang terbaik untuk pribadi masing-masing, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Allahumma shalli. Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi fi sabilil haq, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.